Preview. Oh, go live. Oh, okay. There was actually a go live button. Yeah. Yeah. Hold on. So, nu sent wie live, I guess. Yeah, nu looks like we live. Well, hia host ekj mien Laptop joining. Pludastund live. There we go. Awesome. So, nu sent wie, for sure? Yep. Is it reacting? We do have a lag, it looks like. Ekj jleew daut woat, wiels dee mott eemol bie YouTube äa Server gonen un dan woat daut trigj, you know. So, doa woat een Lag sennen von opp dien Laptop. But real life. Yeah. Waut nu goot. Okay. Yeah. So, daut es normal. Oba I guess, wie woaren dan nich bloos wachten un luren, bat Menschen komen. Yes, sir. Okay, so far it's working, looks like. Nine watching. Okay, yeah, so Menschen joinen nu. Okay, so wie sent hia nich auleen. De Menschen, jo, dee weeten krakjt waut wie nu doonen. So I guess ekj woa bestalen focusing on the messages, wan daut soo distracting, daut hia een Lag es. Jo, daut jleew ekj. So, een Dinkj, ekj woa bloos noch enne Group Chat. Haud daut hia opp eemol enne Group Chat, nä? Ekj kaun nich, no. Okay, oba Should I do that, ooda waut du? Ekj woa daut hia noch finjen. Okay. Un wan Menschen, wan jie mie ons hieren kjennen, dan sell jie nenschriewen, woo de Quality es. Daut wie weeten, aus wie motten waut changen. Rein, daut es gaunz ieeschte Mol, waut wie haben Livestream jedonen. So, daut es, wie woaren een bät stekjrich wiedakomen. Woaren ons lieren as we go. Jo. Un opp Instagram, like, waut dit mau aum nuscht doonen es. Ekj hab es jesajcht, dee sellen opp YouTube ons joinen, so. Okay. Let's see here. Very good quality. Thank you, Delfino. I appreciate that. Awesome. Ekj woa hia aus dee Message nenschriewen. Jacobo Harms, welcome hia. How about, wäa emma aunjekjnekjt es, saul ons weeten loten, von wua sent jie? Von wua horch jie? Awesome. Okay. Ekj jleew jo. Un I am, hab uk gejoined. Welcome hia. All right, nu hab wie aul 19 people, so good to go. Loont sikj, nä? Daut loont sikj, ekj jleew jo. Dan best een poa Thumbs up jäwen aun dän Video. Wäajen dan kjemt daut fa mea Menschen. Dan kjrie wie noch mea waut doa biekomen. So look at that. Willie Fair, Leamington, Ontario. Annie Reimer, hello, I'm from Alberta. Delfino Frois, Cuauhtémoc, Chihuahua. Órale. So, cool. Jo, Alberta, daut es de Provinz en gaunz Kanada. Okay, du woascht weeten, du kjemst von doa soo. Ekj kom von Saskatchewan, daut es wuarom ekj daut weet. Okay. Ekj weet, jo, hia hab wie eenen von Corridor. Ekj weet, wan wie von Saskatchewan no Alberta foaren. Ooda jrod een aundren Wajch, wan de Highway soo glaut foat, un opp eemol fangt aun to stekjren, dan weetst du nich, best Saskatchewan. Un jrod de Jäajent doa. Okay. Alberta, best de, han aules kjlien bät bäta. So, daut es een bät oajch aus de Corridor en Saskatchewan, ooda? Oh jo, daut jeft goode Städen, waut doa wudden soo väl oajch sennen. Okay, ekj docht, bloos wie hauden hia soon schlajchten Highway. No, Saskatchewan haft uk. Okay. De eensje difference es, du hast de Highway dan best gaunz ladich. Haft bloos kjeena. Okay. So, un dee doonen äwa gaunz von eene Sied no de aundre Sied schwäaksen, daut es daut. Totally normal? Totally normal, jo. Okay, alright. Jo, aule Lajch em Stich foaren. So, wan du weetst, soo foat een Drunk, dee foat jlikj. Jo, see. Alright. Doa wia een Road, een Highway dicht bie ons. Ekj weet nich, waut doa passieet wia, oba dee hauden dän Strakj, dee hauden dän kruslich jefoaft. So, wäa doa daut drunk de Lenj foat, dee woat een sea schwoaren Tiet haben. Dee woat sikj denkjen, ekj weet daut, daut es jlikj, oba mie sitt daut soo nich, nä? Dee woat daut proowen. Strakj aun to foaren. Oh, we got a Texas guy, jleew ekj. Chrysler Pat 489. So Texas people joining as well. Oh, wow. Wie sent woll gaunz von Kanada, bat Texas, bat all the way to Ecuador. Jo. Nu fält noch een poa vom Sieden. Hey, noch, wan dee von Bolivia sent, ooda Paraguay. Colombia, veleicht. Jo. Yes, sir. Alright, un wan jie Froagen haben, feel free, dee hia nenn to schriewen em Chat. Dan woa wie dee proowen to beauntwuaden. So, wuarom vetalst du mol met von dän Moonat, wäarent wie wachten, waut wie Froagen kjrieen? Jo, so, ekj denkj, disen Moonat, waut ekj wudd sajen, waut mie sea haft, wiels ekj dan sea wieda aunjekomen aus jetzt, wan et kjemt to Programming. So, well wie sajen, veleicht aul twee Joa trigj. Wanea wia daut, aus du mie mol aunrädst, wäajens eene Shopify-Website oppstalen? Ekj weet dän Date nich. Ekj weet, du wieescht noch mol groz hia, dan wia wie en Lisa's Café. Jo. We had a meeting. Un dan räd wie doavon. Jo, kaun aul woll twee Joa trigj sennen. Daut jleew ekj woll. Más o menos. Probably. So, jo, anyway, aus ekj daut dan mol aunfunk, dan kaun ekj von Programming, woo ekj to sajen, nuscht jekjant han, un von Shopify uk nich. Un ekj weet äwa dän Tiet dan, dee poa Moonaten, dan well ekj proowen en Shopify, daut dee han een Backend. Du kaust diene ieejne Program schriewen, daut well sajen, du west een Product von dien ieejnet Service no Shopify moven. Okay. Soone Dinja. Dan funk ekj doa mol aun, ekj wull doa mol aunfangen, een bät mien ieejnet to doonen, nä? Un dan wia ekj best woll overwhelmed, ekj wia, daut es soo sea complicated, aus daut aula wia. Un nu dise latste poa Wäakj, nu daut ekj wada soo een Store moven von WooCommerce, so daut es WordPress äa System, no Shopify. Un woo leicht mie daut nu wia, nich? Woo aules waut ekj, de Documentation, waut ekj daut ieescht läsen deed, daut klikjt fuaz. Un dan wist ekj daut, daut wia to sajen, ekj haud Progress jemoakt, wäajens ekj weet, eene Tiet, wua mie daut aulmäajlich, wua mie daut sea schwierich jeschient haud, daut to doonen. Jo. So, daut wia fa mie best een sea grootet Achievement disen Moonat. Daut ekj daut nu mol kunn. Ekj wudd sajen, jo, daut gaunze Program, waut ekj doa toopstald fa dit, dan es daut mott Products äwa moven, well sajen, aule Categories, aule Bilda. Jo. Probably eent von de gaunz, veleicht de gaunz complicatedste Program, waut ekj bat nu jeschräwen hab. So, daut es wia een good achievement. Alright. Well, ekj sie nu jeworden, du best noch väl bäta jeworden. Wie haben diene Services jebrukt von Aunfank aun bat nu, actually, noch emol, so. It's been lots of improvement. Un du? Waut hast du disen Moonat beläft? So ekj haud quite a few business trips. Tweemol no El Paso, eemol no Seminole un eemol no Chihuahua. So, jo, daut wia wäajen ons Horizon Casas Móviles, okay, stuff, so. So, jie haben jemoved hia lengs dän Corridor, nich? Jo, Kilometer 18, wua ieescht emol Subastas Freis wia, daut es, wua wie nu sent. So, daut deed wie wäajen Exposure, hia es soo väl Traffic jieda Dach. Sent jo Menschen ons een kjlien bät leichta finjen uk sennen. Un daut best aunjeworden haft een Difference jemoakt? Yes, absolutely. Ah, daut wie 117 buen un doa wia veleicht, jo, man, waut saul ekj sajen? Een Mensch jieda twee Wäakj veleicht, waut doa aum Hoff kjemt. Okay. Un hia es et doch aul väl bäta jewast, so. Okay. Jo. So dan, daut haft sikj dan aul selfst met je vespreet, nä? Mhm. Oh. Ekj wudd daut hastich auntwuaden. Daut waut froagt hee, waut fa eene Sproak wie räden? Jo. Daut es een Johann Unger. Hia es met Dietsch. Plautdietsch. Hablamos Plautdietsch. There we go. Oba jo, ekj, nu wan ekj doa verbie foa, ekj kjrieech soon, jie haben eene Flau oppjestalt von dit Business. Mhm. Ekj weet nich, ekj hab nich, ekj saj nich leicht, daut wie eene Flau oppstalt. Wie de eensje, de ieeschte sent? Ooda haft noch wäa? No, doa sent, ekj jleew, doa sent een poa, eent waut ekj weet, es Olimpo haft dree Flags. Okay, okay. Oba daut wia de main goal, aus wie een Mäakje hauden. Jo. Un dan Menschen sajen, hey, doa wia de Flag wajch. Wie, un ekj weet, wie Dietsche haben soo leicht, oba soo, doa wia de root-jäla Sammy, aus, or, you know, de, daut Fleesch fa wie doa, nä? Fleesch fa wie doa, jo. Jo, doa räd wie latst Mol goot von, nich? Woo een Business foaken, dee mott bloos een kjlien bät waut doonen, om sikj apoat saten. Dan daut wie fuaz soo väl Menschen en Denkj hoolen. Mhm. Daut es jetzt nich Fleesch fa wie doa, doa wua de root-jäla Sammy steit, wua de Ball opp dän Sand steit. Jo, jo. Weetst du, dee von dän Ball, daut es een kjlien bät trubblich, wiels es nich noch soo woo eene Koo. Jo. Soo, wäa daut hia nich kjant, dee rät von doa, woo een Ball opp dän Sand steit, nich? Un dee veschiedne Lenj, opp eemol sitst du enne Koo. Dan fangst du aun to jabblen, nich? Sitt enne Koo ooda sitt en Ball, nich? Right. Jo. Soo, jo, oh jo, daut es von Kanada. Johan Dyck. I like your videos. Hey, thank you. Yeah, thank you very much. Appreciate that. Jo, no, it's good to hear. Ekj jleich Feedback. Even wan jie de Videos nich jleichen, uk soo, uk weeten loten. Jo. Jo, daut es woo wie bäta woaren. Waut wie improven kjennen. Jo. Ooda even topics. Wan doa something es, waut wie wudden jleichen to covering, waut jie dan schekjen. Jo. Daut kjenn wie doonen. Jo. Absolutely. Ons fält väl aun Content to covering. Ooda wie wudden jleichen to weeten, waut jie wudden interessieet aun sennen. Wieda to horchen. Väl aun, daut wie waut, I guess, waut wie interessieet aun sennen. Oba wan jie waut haben, lot ons weeten un dan woa wie Research doonen äwa daut un de covering. Jo. As well. Jo, oba soo wiet, wie doonen bloos emma met je daut, waut wie daut baste weeten. Wie nämen bloos aules von ut dän Kopp. Jo. Wie haben, daut es uk een Dinkj, waut Victor Sawatzky latst dan emol säd, aus hee em Podcast wia. Hee deed derch de Wäakj, like, aul siene Research un dan säd hee, schreef wäarent däm Podcast, dan haud hee aul siene Noten reed. Wie en Ecuador, en Dach verhäa schon een poa Google Searches doonen. Jo. ChatGPT. Toom natural conversation haben es daut uk maklicha. Ekj jleew uk. Wiels, wan du, jo, es nich soo, wan du too väl Points hast, dan denkjst du too sea aun de Points covering. Un dan jeft daut jlikj een Flow, nich? Jo. So, wie haben hia een poa mea people. Dismak. Keep up the good work. Love your content. Hey, thank you, Dismak. Appreciate that. David Hildebrand. I'm from Aylmer, Ontario. So, meist von Canada, actually. Jo. Alright. So, David Hildebrand von Aylmer. Ekj hab hia, daut es eene niee Sot Company. Daut heet Knack Sot. Daut haft eene Kompetenz met daut Cha-Cha Sot. Ekj weet nich, auf du von daut jehieet hast. Actually, ekj weet daut latst eemol, nich? Yes, jo. Aha. Äwa daut Reviewing. Jo. Saj ons mol, woo es daut Sot? Es daut comparable, ooda? Daut es aules, waut ekj weet, nu haud ekj von Aylmer, daut es fa mie daut fair. Ekj wudd uk nieschierich sennen, wäajen Cha-Cha Sot haft hia noch wiet äwajenomen. Waut fa een wurscht du von soont äten? Ah, nich soo väl, actually. Nä? No, buta miene Frind haben met, dan jnäch jo eena fuaz loos, okay. Oba du? Oh, wie haben eene gaunze Deepfreeze voll. Soo noch eena leicht. Feina Investment, wudd ekj sajen. Jo, wie brinjen daut dan von Kanada met, wiels de Pries hia es met je dia, wan du west soon Sot kjeepen. Woo väl diera wudd hia sennen aus doa? Ekj well daut nich fa secha sajen, oba doa kost daut fa 50 Peso kjeepen. Waut sajen, mau haud ekj fa de Conversion doonen. Un ekj weet nich, hia es daut veleicht 70, 80 Peso daut Läschje. Oba jo, daut wudd ekj nich sajen kjennen. Okay. Yes, sir. Trigj en mienen Moonat. Äwent wudd ekj sajen, daut ekj focused on proowen Sales to moaken. Because mol lesen later. Un proowen daut Business to boosting. Ons met aule bekaunt moaken. Jo. Ekj weet nich, aus wie ons emol wudden considering aus een Startup. Wie sent nu, Casa Mobiles, groot äwa een Joa em Business un met daut Real Estate sent wie bie äwa 1,5 Joa. So. Daut es uk quite new. Jo. Sent noch een Deel Menschen, waut ons nich kjanen doonen. Un, oba jo, daut es waut wie nu proowen to doonen. Daut mea Menschen ons kjanen lieren. Jo. Waut es daut best aul, waut best aul goot aunjeworden? Ooda best aul bäta aunjeworden, un wan et kjemt to Sales un soone Dinja, hast du aul jelieet? Man, jelieet een Deel, ekj wudd hopen, ekj sie bäta jeworden. Ekj wudd sajen, miene Numma 1 Priority wudd sennen, Service, good quality service jäwen. Un hia es een question nenjekomen von Delfino. Would you guys ever consider interviewing the Fuasteha from our community? I don't know. Wurscht du? Ekj wudd definitely, oba doa wudd ekj motten mie Tiet nämen toom froagen, waut doa Meaning hauden, jleew ekj. Veleicht uk een kjlien bät, ekj wudd jleichen actually met Menschen to räden, seenen waut äare Jedanken wieren, äare Froagen wieren. Un veleicht een bät waut oppstalen un dan een Interview haben met de Fuasteha. Jo. Ekj weet, Bram Siemens, dee deed kort waut een Interview met dee, oba ekj haud daut noch nich jehorcht. Oba jo, ekj jleew, daut wudd een goodet Dinkj sennen, daut mol to proowen. Un dan veleicht äwen noch, jo, daut jeit soo gaunze System väl een kjlien bät bäta kjanen to lieren hia rom, nich? Jo. Dan een bät mea wist, waut eena must von räden. Waut eena sikj kunn wälen to froagen. Right. Ekj jleew, de Highway es nu wada een grootet Topic. Jo. Latst wia de, waut wia daut, Donnadach, wia de Gobernadora hia, Maru Campos. Jo. Un soo, I guess, nu wellen see aunfangen met dän Highway mol nie mea. Oh, wow. Soo, mol seenen, woo daut woat schaufen. Jo, no, daut es goot. I mean, doa woat jo soo lang von jerät, daut well mol Highway repaving. Daut es noch sea. Wäa daut hia rom nich, ekj weet nich, woo väl Menschen daut hia rom kjanen. Jetzt, I guess, wie räden soo väl von dän Korridor. Un dan Menschen, waut daut hia veleicht nich kjanen, dee woaren nich mol weeten, von waut wie räden. Oba daut es hia een groota Highway, dee jeit derch de dietsche Darpa. Un aules connect met dän Highway toop, nich? Daut es, wan du west wua han foaren, du motst eemol opp dän grooten Highway nopp. Jo. Un dee es bat aul soo wiet hanjekomen met dän Unjahoolen. Daut dee es gaunz kaputt, dee es sea stuckrich. Un daut es kjeene Ordnunk mea, nä? Wudd ekj sajen. Ekj wudd uk sajen, outdated. Daut es väl to kjlien fa dän Traffic. Ekj weet noch, aus ekj een Jung wia, een kjliena Jung, dan wia daut bloos emma, wie räden von, oh, nu es meist fa Christmas, nu woa wie dan doll Traffic haben. Jo. Nu es daut, oh, nu es daut zemorjes, nu haben wie doll Traffic. Oh, nu es daut jäajen Owent, nu haben wie dan Traffic Jam. Jo. Soo. Jo, no, nu, wan ekj nu foaren, daut spält sikj hia gaunz no eene Staut. Which, I guess, daut moakt Senn, wiels see fangen hia aun, bosich nopp to buen. Soo daut wudd sennen, daut sikj daut emma dolla stautsch fält. Un daut es von, jo, daut es, woo sajcht, daut es outdated fa waut wie hia doonen. Jo. Soo, wan dee Highway derch de Darp, derch de Medd hia kunn high quality sennen, dan wudd actually de gaunze Community wudd, de value wudd sea nopp gonen. Jetzt daut es daut eensje Dinkj, waut dan een bät aules soo no unjen hoolen deit, spält sikj mie soo. Jo, ekj wudd uk sajen. Un dee räden von bie de huage Linie bie Campo 25. Okay. Doa uk een Highway to paven. Oh, really? Ekj hab even jeseenen, some haben von Letta advertised von niea Corridor, ooda Corridor number 2. Un dan haben see doa Letta jemoakt fa Businesses un dan vekjeepen see daut opp Toolings un Oh. Soo, dee moaken sikj aul reed, doa woat een Highway. Okay. Woat een Highway jäwen. Interesting. Jo. Alright, wie haben von David Dick, hab wie, would be great to have a podcast about software development. Jo, I guess, doa wudd ekj veleicht mol von räden kjennen. Un ekj weet goot, jo, ekj kjan David goot. Soo, wan hee een Dach mol well aunkomen, dan wudd wie mol well kjennen doavon räden. Oh jo. Wäajen, daut es, daut Dinkj es, daut es fa een, wäa daut interessieet, däm wudd daut doll nice hia. Oba wäm daut nich interessieet, daut hieet sikj aul aun de garbage, wäajen daut es soo väl Terms, nich? Jo. Oba jo, daut sent sea fascinating topics, even woo een Computer schaufen deit. Doa wudd ekj definitely de Dummy sennen, waut bloos wudd dee weird Froagen stalen, waut veleicht nich mol Sense moaken. Jo. Oba, I mean, ekj jleew, de mieeschte von onse Listeners wudden daut uk soo gonen. Jo. Na, ekj well mol just een Biespel jäwen. I guess, trainen, wuarom sien End of the Month Review, nich? Een Dinkj, waut de latste Wäakj nich deed. Dus doa sent een Deel Blogs opp Internet, like, build your own X or whatever, nich? Wuarom sien, build your own text editor. So, ekj deed uk mol een Text Editor von scratch moaken. So een Text Editor, daut es bloos soo väl, du kaust een File opmoaken un doamet jie bie schriewen un jie saving, nä? Okay. So, nu well ekj mol seenen, woo daut unja de Hood schaufen deed. Un ekj jleew, daut wia een Deel aun Sindach Nomeddach. Sindach Nomeddach äwa schauft ekj doa aun. Un bie een Dach haud ekj daut soo väl wiet, daut ekj kunn mien Cursor moven. Ekj kunn noch nich mol nenschriewen. Okay. Daut es soo väl haft daut opp sikj, wan du werkjlich waut von scratch een Text Editor schriewen, nich? Un daut es jo eent von de most simplest things, waut du kaust buen. So, jo, oba daut es, well, ieescht motst du dän full control nämen äwa jieda Keystroke, waut en dän Computer nenkjemt. Okay. Dan es daut een, wuarom sien, daut es een System, waut jieda Stroke deit, nich? Un dee aula to interpreting un sajen, waut doa nu saul passieren. Jo. Daut aula, daut mott aula doonen, soo eenzelwies nenjeschräwen, aundasch weet de Computer nich, waut dee saul doonen. So, daut es soo väl Oabeit, daut saul leicht, daut doa irjent een Fäla kaun passieren. Jo. Okay. Un weetst du, wie sent een poa Doag, wua daut jlikj mol needich es, soo von scratch aules to schriewen, nich? Wäajen AI, meenst du? Well, even wäajen dee han daut nu, wie han de Software nu aula. So, du kaust bloos on top of daut Software wieda buen. Right. So, du brukst nich aules von scratch doonen. Oba ekj jleew, wäa doa sikj well en soont deepa nenn lieren, daut es foaken goot, daut to kjanen to lieren, de Basics, woo daut schaufen deit unja de Hood. Jo. And that's fascinating. Alright, so daut es een feina Podcast Idea, actually. Un wan jie mea Ideas han, schrieft dee wellich nenn. Wie woaren ons hia oppschriewen. Un dan kjenn wie dee hopentlich covering. Jo. Yes, sir. Un vetal mie mea von dienen Moonat. Waut hast noch aules jedonen? Waut hab ekj noch aules jedonen? Weetst, ekj kaun sea weinich vetalen, waut ekj nich von Software nu jetzt haundlen deed. How about morning routines, ooda veleicht een Buak, waut du läsen deist, Podcast, waut du horchen deist? Yeah, actually, evening routine. Ekj hab daut nu. So, wan ekj kaun, woa ekj nu jlikj om haulf 9 reed to moaken toom schlopen gonen. Jo. Un dan, wan Klock 9 en miene Schlopstow sennen un nich mea no mien Phone kjikjen. Jo. So, no Klock 9 kaun ekj nich mea no mien Phone kjikjen. Ieescht wan daut eemol een bät rinjen deit, oba daut es foadich met de Sach. Un mie spieet sikj soo, daut daut halpt. Daut es wan ekj dän Pattern eemol wada kaun saten. Jo. Daut ekj dan zemorjes fuaz naturally tiedja kaun oppstonen. Okay. Oba jo, daut es daut Dinkj nich von dee, daut Dinkj es, wan du dän lot no dän Phone kjikjen deist, daut deit dän Schlop sea vedoawen, soo ekj aul aunjeworden. Wäajen de blue light. Jo. Daut meent Dopamin, waut du kjrichst. Jo. Jo. Jo, daut soo. Actually, doa wudd ekj mie kjennen äwen. Ekj hab Trubbel, ekj dan noch met to lot aun mien Phone un dan, daut deit mien Sleep een bät destroyen. Hia es Jacob Dick. Why do you not live in Canada? Daut es, I guess, daut es aul fa die. Ekj sie hia jebuaren un oppjewossen, so. Well, daut es, ekj jleew, ekj well noch wada sometime wada trigj moven. Ekj hab doa Frind. Oba I guess daut wia bloos, I guess een Dinkj es daut leichta hia soo opp een low budget to wonen. Hia kaust du met weinja Jelt foadich woaren. Jo. So, wan ekj, een von miene Plons wia, daut ekj mie deepa kunn jrod en Software Development nenloten. Un daut brukt een dolla Investment plus Tiet, un Tiet soo. So, wan ekj hia kaun, es dit, bruck ekj nich gaunz soo väl Jelt mea, un dan kaun ekj doa Tiet investing en soone Dinja. Un daut es wuarom ekj nich hia won. Okay. Mau es wia een bät, daut hia en de West billja es. Jo. Un surprisingly es daut hia nich billja en doll Dinja. Doll Dinja sent hia diera aus en Kanada, which would me surprise me een bät. Actually, daut es hia uk soo oppjegonen, de latste poa Joa. Besonda Ätwaren un aules. Anna Thiessen. Hola, a mí también me gustaría que tengan una conversación con Festejar. Es daut uk Festejar? Veleicht jo, Festejar. Probably, out of correction. So, nu hab wie aul twee Votes fa Festejar. Okay, so daut es definitely een Dinkj waut wie motten considering, wudd ekj sajen. Jo. Mie haft aul lang jejankat, oba waut mie trigjjehoolen haft, es krakjt, kaun ekj de rajchte Froagen froagen, nich? Daut en dee 30 Minuten ooda veleicht de Stund waut wie wudden haben, daut wie de mieeschte Information wudden kjennen extracting. Jo. Un waut ons aul aus Community wudden halpen. Hast du mol ever met een Festejar jerät? Ekj hab poa mol, jo. Okay, so ekj hab poa mol Meetings jehaut wäajen Real Estate. Okay. Jo. So dee wurscht aul waut kjanen. Ekj wudd een bät kjanen. Jo. Un nu weet ekj nich, nä, ekj kjan eent von dee. De aundre beid kjan ekj nich werkjlich. Daut es een niea jewält, nu hab ekj, ekj weet dän sienen Nomen nich mol. Oba eent von dee kjan ekj. Jo, daut wudd actually een good topic sennen. Daut eent wudd Festejar interviewing un daut aundre wudd sennen, daut System hia aum kjanen to lieren, nä? Daut es somewhere waut daut actually kaun. Daut es, woo schauft daut, wäa dreit hia aules en de Kolonie, nich, woo schauft daut met Taxen un soone Dinja? Jo. Daut to unjahoolen, daut wie daut kjanen lieren un dan noch dän Festejar mol interviewing, ooda de Festejar. Jetzt, mie spieet sikj, ekj kjan mea von American politics aus von de Dietsche hia. Un daut es bloos wäajen du hast soo väl mea Content online available. Daut es soo, jo. Du brukst bloos derch YouTube Shorts scrolling un dan finjst du uk aul fuaz von American politics irjentwaut. Johann Unger, comment. June Sproak es nich Plautdietsch. Alright, Johann. Waut es werkjlich Plautdietsch? Kaust du ons explaining? Jo. Let's see. Ekj weet, ons Plautdietsch em Corredor, daut es met een Mix von Plautdietsch, von Englisch un von Spaunisch. Jo. Un daut es woo, ekj wudd sajen, de mieeschte, 90, 99% von de Menschen hia aum wudden räden. Un eena want sikj daut bloos aun. Wan du hia Plautdietsch vetalst, sent soo väl enjlische Wieed, soo väl spaunische Wieed mank. Jo. Daut es bloos normal jeworden. Jo. Wudd ekj sajen. Jo, daut es, aulsoo, eena wudd kjennen sajen, daut es bloos een niea Dialekt jeworden, nä? Jo, pretty much. Well, weetst waut? Ekj hab een kjlien bät schlajchte Norecht. Mien Computer es aul opp 10 Prozent Battery. Okay. So, I guess, doa waut, I mean, wan dee utjeit, dan jeit dee bloos ut. So, dan woa wie bloos opp eemol disappearing. Oba ekj jleew, well, wie haben nu dicht eene haulwe Stund. Jo. Veleicht sell wie daut doarom hoolen, nu opp fa ieescht. Jo. Nu weet wie daut schauft. Un wan you guys uk jlikjen, een Livestream, wie kjennen werkjlich foaken jo doonen. Un dus dit dan kjenn wie actually in real time horchen, waut junt interessieet, ooda veleicht Froagen, dan kjenn wie dee hastich beauntwuaden. Jo. Un dus daut kjenn wie een kjlien bät dolla connecting met onse listeners un viewers. Jo. No, I mean, mie jeit et actually sea scheen. Ekj wudd sajen, mie jeit et bat nu scheena aus een Podcast Recording. Jo. Wiels nu hab wie actually interaction met. Jo. Woo väl Menschen wudden nu oppstekjen tookjikjen? Nu sent 36, groz wieren 38. Okay. So. Un de hechste Numma wieren 42, jleew ekj. So that's not too bad. Hia es eene Idee. Wie wudden kjennen de Väastäa, ekj weet nich, woo väl Tiet dee wudden sikj nämen, nä? De Väastäa interviewing opp een Livestream. Un dee wudden veleicht nich wellen, ekj weet nich, oba dan wudden Menschen kjennen Froagen nenschekjen, nich? Daut es een feine Idee. Un dan wudd ons Setup veleicht een kjlien bät noch Improvements fälen, oba daut wudd mie interessieren. Jo. Daut wudd actually noch bäta sennen. Jo. Un soo, wan wie eene Froag haben, kjennen see daut beauntwuaden. Jo. Un jo, un wäa dan, noch een Dinkj, wäa disen Livestream nich haft gaunz kunt kjikjen, ekj woa dit doonen editing un aun Mondach veleicht dan doonen rutschekjen. Dan kjenn jie daut doonen eemol äwahorchen. Sounds good. Waut sajchst, wrap wie daut opp fa vondoag? Jo, ekj jleew, dan wrap wie daut opp. Sea välmol Dankscheen fa tohorchen. Ekj haud mie väajestalt, wie wudden fa väl lenja, oba I guess Livestreaming brukt een Deel Battery. Ekj docht nich, daut et soo bosich wudd utrannen, oba. Jo, dus daut hab experience. So jo, guys, välmol Dankscheen uk fa nenschriewen, waut emma jie haben nenjeschräwen. Dus dit jeft ons een kjlien bät eene Idee. Wie woaren proowen daut wada to doonen. Wie woaren junt weeten loten. Un